بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 149-гӀа суннат хьахор ду вай, Дала мукъалахь. Иза سنة الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. Элчанна салават диллар дуй, цунах лаьцна дуьйцур ду кхо. ТӀаккха муаллифо дӀадолош боху, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى и сийлахь хилла долу суннат кхочушде аьлла омра дина вайга боху. Пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, салават диллар, цуьнан салам далар. فقال, Къуръан чохь аьлла цо: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Баккъалла АллахӀ, وملائكته, цуьнан маликаш а, يصلون, уьш салават дуьллуш ду хьуна боху, على النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна, вай элчанна, عليه الصلاة والسلام, салават дуьллуш бу уьш. АллахӀ Дала салават диллар хӀун ду боху, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала оцу, и пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цуьнан хаза хилла долу хӀуманашций маликаш гергахь и хьахавар ду аьлла иза. И диканца хаставар, цуьнан хаза хилла долу хӀуманаш хьахадарций, цуьнах къинхетам бар. وملائكته, оцу элчан, оцу Делан маликаш оцу пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, салават дуьллу бохург, цуьнах лууш дерг, цара цуьнан деш долу доӀа ду аьлла. Оцу пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, цара цуьнан доӀа дар, цара цуьнан истигъфар дар. Ткъа Дала Ша, и АллахӀ Деле салават дуьллуш ву, и Делан маликаш салават дуьллуш ду цуьнан, тӀаккха боху вайга: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина болу нах. Массаьрга, вайга массаьрга а кхайкхам бу иза, صلوا عليه. Оцу элчанна, صلى الله عليه وسلم, салават дуьллуш хилалаш аша, وسلموا تسليما. Оцуьнга салам луш хилалаш. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم аьлла ахь. Оцу элчанна салават, салам дилла бохург ду иза вайга. وأجر هذه السنة, оцу суннатана ял أجر هائل, инзаре йоккха ял ю хьуна цуьнан дуьхьалерг боху. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла цо: من صلى علي واحدة, шена цкъа салават диллина волчунна, صلى الله عليه عشرا, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى иттуза салават дуьллур ду цунна боху. ТӀаккха хьоьгара цкъа даьлла йолуш йолу и цхьа дика АллахӀ Дала иттане совдоккхуш ду иза. فهل تستوعب عقولنا, боху муаллифо, жайна яздинчо, вай хьекъалшна чулацалур дуй те иза? أن يصلي الله على أحدنا عشر مرات. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى вайх цхьанна иттуза салават диллар вай хьекъалш чулоцуш хӀума дуй те иза, лацалур дуй те вайга иза? Ткъа вай оцу пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, оцул а дукха вай салават диллича боху, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى вай диллинчул а и мел диллича, оцул иттуза совдоккхур ду хьуна боху вайна. فما أجدرنا, тӀаккха ма катоха дезара вай боху цо, أن نملأ أوقاتنا, вай дахарехь вай йолуш йолу хенаш оцу пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, салават дилларций, цуьнан салам даларций ма юза езара вай уьш боху. وهي القضية, и болх, التي كانت تشغل ذهن أبي بن كعب. Убай ибн КаӀб, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цуьнан асхьабех уггар сийлахь хилла болчарах ву иза. Цуьнан ойла дӀалаьцна болуш болу болх бара хьуна боху, оцу салават диллар болх. ТӀаккха цуьнан элчанна, عليه الصلاة والسلام, юккъехь цаьршинна къамел хилира хьуна боху. Убай ибн КаӀбас элира боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча хилара, إذا ذهب ثلثا الليل, буьйсанна, ерриге буьйса кхаа декъе еккъчи, ши дакъа оцу буьйсанна дӀадаьллачул тӀаьхьа пайхамар, عليه الصلاة والسلام, قام فقال, хьалагӀоттий алара цо боху: يا أيها الناس, хӀай нах, олий кхайкхам бора цо боху. Шен асхьабашех болчаьрга, набарца верг, гӀопал верг самаваккхархьама, тидам цаьрга байтархьама, элчано олуш хилара боху, عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس, хӀай нах, اذكروا الله, АллахӀ Дела хьахавайша, алара цо боху. اذكروا الله, АллахӀ Дела хьахавайша, جاءت الراجفة تتبعها الرادفة. Раджифат тӀедеана шуна, цуьнан тӀаьхье догӀуш радифа а ду шуна. Раджифа иза къематде тӀедогӀуш, дуьххьара бийр болу кхайкхам бу и, зурманчу хӀуп аьлла мохь тохарций, Дуьххьара бийр болуш кхайкхам бу иза, и къематде дӀахӀоттарций, ша дерриге адам лийр долуш. تتبعها الرادفة, цунна тӀаьхье догӀур долуш радифа ду шуна. Ай, шолгӀа зурман чу хӀуп аьлла мохь тухур ду шуна, цунна тӀаьхьа догӀур дерг а, и тоьхчул тӀаьхьа дерриге адам дендина къематдене АллахӀ Дала سبحانه وتعالى хьалха дерриге адам дӀахӀоттор долуш дерг. جاء الموت بما فيه. Валар деана шуна шен чохь долчунций, جاء الموت بما فيه, шозза аьлла цо, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, валар деана шуна шен чохь долчунций, ай, и са дӀадаларца, дегӀа чуьра са хьадаккхарца цуьнца мел хуьлу йолуш йолу халонций, хьан тӀедеана даьлла шуна иза. قال أبي, тӀаккха Убайс ша элира боху тӀаккха: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني أكثر الصلاة عليك. Ша хьуна ша деш долу доӀа, ша хьуна дуьллуш долу салават совдаккха лууш вара-кх ша. فكم أجعل لك من صلاتي؟ Ша деш долчу доӀанах ша хьуна салават мел барам бийр бара-кх ша, элира цо боху, хаьттира цо боху. Ай, и боху маьӀна цуьнан хӀун ду аьлча, ша шена доӀа деш йолу хенаш юй, и ерриге хан ягарйича, оцу хенах хьуна салават дуьллуш, хьуна доӀа деш, оцу хенан юккъара дуьхьал мел хан хьуна къастор яра-кх ша боху маьӀна ду цуьнан. فقال, пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: ما شئت, аьлла, хьайн луург. قال, тӀаккха قلت, ша элира боху Убайс: الربع. И ша шена деш долчу доӀанах диъалгӀа дакъа диллий ша, хьуна доӀа деш, хьуна салават дуьллуш. قال, пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: ما شئت, хьайн луучул. Ай, хьайн луучул хан билгалъе ахь цуьнан аьлла, къастае ахь цуьнан аьлла цо. فإن زدت فهو خير لك. Ахь нагахь сов даккхахь, хьуна дика ду хьуна иза, аьлла цо. فقلت, ша тӀаккха элира боху Убайс: النصف. Ах де ша тӀаккха къаста хьуна, хьуна салават диллина, хьуна доӀа дина къаста де ша. قال, пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: ما شئت, хьайн луучул. فإن زدت فهو خير لك. Ахь нагахь сов даккхахь, и хьуна гӀоле хир ду хьуна. قال, ша тӀаккха, قلت, элира ша боху: فالثلثين. Ши дакъа де ша тӀаккха, кхаа декъе деккхача, оцу кхаа декъах ши дакъа тӀаккха хьуна къаста де ша. قال, пайхамар элира боху, عليه الصلاة والسلام: ما شئت, хьайн луучул. فإن زدت فهو خير لك. Ахь сов даккхахь, хьуна гӀоле ду хьуна иза. قلت, тӀаккха ша элира боху: أجعل لك صلاتي كلها. Ша дерриге деш долу доӀа, ша дерриге хьуна салават дуьллуш йоккхур ю-кх ша, и хан къастор ю-кх ша, элира цо. قال, тӀаккха пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: إذن, ткъа ахь и дахь боху маьӀна ду цуьнан. إذن боху, тогда олу-кх оьрсаша, тӀаккха, ай, ахь и дахь, تكفى همك. Хьайн баланах кхачам бийр бу хьуна. Эй, хьоьх бала юхатухур бу хьуна бохург ду иза. Бала бохучун юкъадогӀуш дерг ду хьуна аьлча, дуьненах, эхартах хьан бала дӀалоцуш, хьуна сингаттам беш долу хӀума дуй, и ша дерриге ду-кх иза. Хьоьга сагатдойтуш, хьан бала дӀалаьцна, хӀо дуьненах, эхартах долуш долу мел долу хӀума шен чу лоцуш ду иза. Ткъа, إذن, ткъа تكفى همك, элира пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Хьан баланах хьуна кхачам бийр бу хьуна. Ай, хьоьх юхатухур бу хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Хьан сингаттам дӀайойур бу хьуна боху маьӀна ду цуьнан. ويغفر لك ذنبك. Хьан къа гечдийр ду хьуна, аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, оцу элчан салават дукха дуьллучарах а, дуьненан, эхартан вай бала дӀалоцуш, вайгахь хуьлуш болу сингаттам дӀайоьучарах а, вай къин гечдечарах дойла вай. فالمسلم المشتغل боху بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна салават дилларций шен хан дӀалаьцна волуш волу бусулба стаг, حتى صار لا يدعو لنفسه إلا قليلا. Шена цо деш долу доӀан хан гуттар а кӀеззиг йолуш, пайхамарна салават диллар, صلى الله عليه وسلم, дукха долуш верг, дукха йолу шен хенашкахь, هو مسلم كريم على الله боху. АллахӀ Далла гергахь вуно сийлахь бусулба стаг ву хьуна иза. لهذا سيكفي له همه. Ткъа шена гергахь и сийлахь волун дела, Дала, سبحانه وتعالى, цуьнан баланах, сингаттамах и хьалхавоккхур ву хьуна, кхачам бийр бу хьуна цуьнан, ويغفر له ذنبه боху. Цуьнан къинна гечдийр ду хьуна цо. وأي شيء أعظم من ذلك. ХӀун ду те цул доккха? Цундела فلنحرص боху, сутара хила дезара-кх вай, على هذه السنة الجليلة. И сийлахь хила долу суннат лардан, ولا يمرن عليك يوم أو ليلة, боху муаллифо, دون أن ترفع قدرك بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьа де, цхьа буьйса хьайна тӀех ма ялийталахь, боху цо, оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхь дуьллуш долу салават барам эхь кхочушбиний бен. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.